Gepardit. Kunagi kohtusime sügisel. Sippe kohtusid sügisel vartidega või? Võibe. Mis mõtteid on? Põneb. Mis teevad see ripe? Meie lähemale, jah? Oho. No võt, niimoodi ipa nägid. Part näitas, et ma võin pikem olla ka kui tahan. Kõik. Näe, lisajõudu tuleb. Oma. Ei saa minna sinna, ei pea vähemalt, sa lähed märjad. Tahaks mõne ka sõpsi panna või, kuule? Järgme mene siis mine ei peab kuule. Ma usun, et seal on põnev küll, jah. Lähme ära. Noh, nii. Esimene kohtumine hipe partidega on siis nüüd see kevad tehtud. Võin või? Kuidas oli? Võid rahul või? No siis on hea. No muidugi, muidugi. Võid rahul, jah. No jah, pärast tuleme järgmoodi järgne, kannad siit enam ära ei lähe. Me saame need iga kord näha.